pasti kito yang pertamo dipanggil. Iya, bener lagi kakak tadi. Boleh, duduklah dulu, biar kami panggil ya. Tolong sabar dulu, Gil. Jangan emosian. Boleh lah jam semak ini lah buka puskesmasnyo. Ayo, Kak. Nah, Dek, jingoklah masih sepi. Pasti kito yang pertamo dipanggil. Iyo, bener lah ji kakak tadi kito datang pagi-pagi biar kito dipanggil paling pertamo. Kito duduk paling depan, Kak, eh? Ya. Kakak duduklah dulu. Aku daftarke dulu, Kak, eh? Oke. Mbak, nak berobat, Mbak? Boleh, duduklah dulu, gek kami panggil ya. Makasih. Lah rame, Ram. Aku daftar belum aku? Aman, Kak, lah aku daftarke tadi. Aman, nih? Aman, aman. Oke. No, dak katek tempat duduknyo tapi, Kak. Pagi, Dokter. Pagi ini. Ini berkasnya. Banyak pasien hari ini? Lumayan. Oh, lumayan ya. Ya. Saya masuk dulu ya. Silakan. Kak Arif. Silakan. Iya, Mbak. Oke. Antrian A01, Ocha Hairunisa. Antrian A02, Reza. Dek, kok mereka duluan yang panggil? Iyo, Kak, eh, awak kito datang duluan. Pasien darurat kalu, Kak. Bisa jadi. Iya. Antrian A03, Heru. Siapa lagi, Kak? A04, atas nama Ilham. Hah? Ilham? Iya, Ilham. Ilham, iya. Iya, langsung masuk. Oh, pas nah, nah. Udah, itu baru dateng. Iya, Kak. Mbak, apa dia maksud? Budak itu baru dateng lah disuruh masuk. Sabar, oh, duduk dulu. No, Ragil. Nah, Pak RT. Sehat, Pak RT? Lagi sakit aku, sakit tenggorokan. Oh. Kau ni sabar dulu, Gil. Jangan emosian di sini nih. Cak mano, Pak RT? Aku lah ngantri dari tadi duluan. Ini yang baru dateng suruh masuk langsung. Zaman ni lah berubah, Gil. Budak tadi tu memang terlambat. Cuman jari dio lah lamo ngetik-ngetik tu, 3 hari yang lalu. Mangkonyo, daftar online. Daftar online tu biar dak nyusahke kito. Biar kito lemak dewek, dak lamo nunggu. Iyo, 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 iyo. Iyo, Kak, mungkin kito ni yang dak tahu cak mano caronyo. Jangan kakak marah-marah cak itu. Yo. Maaf, Pak RT, yo. Iyo, dak apo-apo, Dek. Ingetilah ke kawan. Iyo, Dek. Ternyato zaman sekarang bukan siapo yang lebih pagi bangunnyo, tapi siapo yang lebih lincah jarinyo.